Selamat pagi. Saya sebagai tenaga kesehatan Puskesmas Sukabangun akan menyampaikan etika batuk yang benar. Lindungi diri Anda saat batuk atau bersin. Poin pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat bersin atau batuk, atau tutup hidung dengan lengan Anda. Poin kedua, buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Poin ketiga, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut. Poin keempat, cuci tangan Anda segera dengan air yang mengalir dan dengan sabun. Poin kelima, apabila tidak ada air yang mengalir, bisa gunakan alkohol dan hand scrub. Sekian penyampaian dari saya. Selamat pagi.